إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle maarenmu, waxinu keno taxi tandume a do karagandi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillanden ŋa, kato xannen ŋa, a do bangandindo, a toxon ŋa ni Fiqhul Asma'il Husna, li Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin, hafidahullah. A rajon kan 40, a rajon kan taxi 47. Garo kitabe ke derin kara 221. Alla toxo n patan pancinden ŋa, Alkarimu, tunka daronte, Alkarimu, tunka fonnancire, Al Akram, tunka be darontaxu ke gan daronta, darontaxun cuyi, Al Akramu, ma tunka ke be fonnanciraxun gan xora, fonnanciraxun cuyi. O ku hasaru hilli sutu. Amma Alkarim, hube gani Alkarim, fonnanciri daronte, toxo do maxankutoy Alla dangani, فقد ورد في ثلاثة مواضع. A ri dinganu sikki ya Qur'ana ke di, قال تعالى, kallan ken ti, من شكر فإنما يشكر لنفسه. Be gana Alla kufa na batu, an nan ken kufande ɲa an ɲimme, a da a na hancagene katta an ɲimme bane yi. ومن كفر, be gana Alla hisirin Alla ko, a ga da nemanu ɲaŋanda ŋa ni, an xusa tanan batu. Mara nemanu ɲaŋanda, an xusa ɲa duɲa xandana. فإن ربي, n kama ŋa, غني, banna karinte ɲa ni, كريم, fonnanciri daronte ɲa ni. وقال تعالى, kallan ken ti, يا أيها الإنسان ما غرك بربك. E Adama reme, mandan cundi an kama ŋa nan cagonda yi, الكريم. A na yi xa an kama ke kundu, fonnanciri daronte ya ni. وقال تعالى, kallan ken ti, فتعالى الله, Allan kallanŋunta, a ŋurginta kallankaxu di, الملك الحق, tunka maranda mpotonŋunte, mannati marande mpotonŋunte ni Alla haqqe ɲa yi. Mannati marana mpotonŋunte. Marana sugari an maraye ke kundu, a ho tonŋunte ho, a danxanaxunte heti. Bo i na kutiniya, i da xali hangana wutuwa. لا إله إلا هو, bati tun kantara bate gantonŋa ganta ken ŋa Alla, رب العرش الكريم. Laresi kaman ni Alla yi, الكريم, tunka fonnanciri daronte ga ni. A ɲaana ke hasare kan moxo, على قراءة من قرأ برفع الكريم. Siran xaran moxo na ga الكريم ke ɲa الكريم ŋa, a ga ma ɲa الكريم ya, a na ɲi a ganta, a ga ma sagandi do, na mera batundo laresi maxankuto ke nanti رب العرش الكريم. Be ga da ɲa الكريم ŋa. على أنه صفة للرب. Ke xaran moxo be, i be ga na koyi nanti, kaman xoore ɲa maxankuto ni. وأما الأكرم, nanti fonnanciruncu fonnancire, fo darontoncu fo daronte, toxo do maxankuto Alla dangani, فقد ورد في موضع واحد, keli dingira bane Qur'ana ke noxon di, وهو قوله تعالى, ken ni kallan ken digame ɲa ga ti, اقرأ, an nan xa, وربك الأكرم, an kaman ŋa, kama kebe a gan fonnanciraxunta fonnanciruncu yi, الأكرم, a gan daronta fo darontoncu yi. والكريم. كريم hasaren di, هو الكثير الخير. Ken ni ya fo kebe a xeeri ŋa ga ba. العظيم النفع. Amunnaha ŋa n dara xoroye di. وهو من كل شيء أحسنه. وهو من كل شيء أحسنه. I ga na tanda الكريم, nan bugu siha su di, i ga da الكريم ko do siha su, i hoho su batten ŋa, a na ɲi الكريم wa ni ken po su ho siren ŋa. A ni a su ho haramparen ŋa, وأفضله, a ya na su ho siren ŋa. والله سبحانه, Alla kebe senna o ŋa da bakka babira na xasire kontoye, وصف نفسه, A di du maxankuto بالكرم, ti fonnanciraxun ŋa, بالكرم, ti daroyentaxun ŋa, بالكرم, ti haramparoyen ŋa. الكريم wo mungu asari bangante tanawano ŋa ni hube ga ni haramparoyen ŋa. كما في الآيات المتقدمة, xo a ga ri aya danginta kuri moxo kebe ya. ووصف كلامه بالكرم. Alla a di digame maxankuto nanti ke Alla digame kundu, digan parampare ɲani, digan cire ɲani, digan daronte ɲani. كما في قوله تعالى, ko a ga kallanken digame na ga ti, إنه, i ke Alla dan ku digamu kundu, لقرآن, xaranpo ani Qur'ana, كريم, a daronte ŋa ni. Ay, a ga ti i ke Qur'ana ke kondu كريم, Cheikh nti, ke digame كثير الخير. A wure nanti Qur'ana ke xeeri nga be ɲani. A daronten ni ti xeeri gaboyen ŋa. غزير العلم. A daronten ni ti tuwaxu gaboyen ŋa. Qur'ana ke tuwaxu gaben ni. فكل خير وعلم. Xeeri do tuwaxu su ga ri, إنما يستفاد من القرآن. O na faydan bakka Qur'ana ɲa noxon di. Xeerin cu do tuwaxu su, o na faydan kittana bo Qur'ana ɲa noxon di. Ken do Qur'ana ŋa كريم. A ɲa fo daronte, ti xeeri gaboye, a do tuwaxu gaboye. ووصف عرشه بذلك. Alla di la resin xa, a da xa maxankuto, ti haramparoyen do gemuyen ŋa, كريم hasare ɲana ke ɲa yere. كما في قوله, xo a ga ri Alla digamen di, فتعالى الله, Alla n kallanŋunta, الملك الحق, marandan po tonŋunte danxanaxu kamma, لا إله إلا هو. Bari tun kantara batin ŋa tun ŋa ganta ken Alla, رب العرش الكريم, an ga na mimu ke ɲa kasrin ŋa. Nanti laresi dare kaman ni Alla yi. Laresi harampare. Laresi kebe daronten ga ni ti harampare. على قراءة من قرأ بالكسر. Siran xara moxon di a ga da mimu ke ɲa kasrun ŋa, kasrin ŋa على أنه صفة للعرش. Nanti الكريم ke kunu laresi maxankutoni. Ay, kiyewne mani xay nanti حسن المنظر. بهيء الشكل. Nanti laresi ke kundu, a fayindira xen parampare ɲani. A ɲaxen ga xenna kamma, a ɲaxen ga na xenna kamma, na horampare walla. بهيء الشكل, a tage moxo ke harampare ɲani. Alla ga laresi ke taga taga kitte kebe kamma harampare ɲani. الكريم yere xunne, a na sage katta haramparoyen ŋa. Ken da koy ga na ti Alla dangana الكريم. Hasaren ŋa di maxankuto Alla dangani nanti harampare, tunka harampare. ووصف بذلك ثوابه العظيم. Alla di barajinden maxankuto ti ken ŋa ti mani xay بالكريم. A baraje kebe العظيم, a daren ŋa ni ti xoroyen ŋa. ونعيمه, a di neman xa, a da xa maxankuto المقيم, nema kebe a dumanten ga ni, الذي, nema dare, nema dare dumante kebe, أعده لعباده المؤمنين, a ga da ken gemundi na taxundi i komon xanne maxa, muminu ga ni kun komoy. قال تعالى, kallan ken ti, لهم جنات عدن، ولا، لهم درجات عند ربهم. لهم درجات عند ربهم. Sigira ga urgi urginto wa aljanna lemu ku danganiya. Segen cege mari ncigiraxo. I kamannen ŋa ni. ومغفرة, a do xafariye, ورزق, a do warjaxe, كريم. Ke ndaren ga ni ti xoroyen ŋa, a do dumayen ŋa. Fo daronte nan ga ba, Soninko nda kita i ga na ti fo dare, fo daronte, xa fo daronte a ko kera warani ti, daroyen ci hanu, ci hanu ŋa dagana. Xa su ka humanten ŋa gemme, maxankuto Alla danganiya. Alla ni الكريم tunka daronte ti haramparoyen ŋa. Alla ni الكريم tunka daronte ti mani ga ti kuyini xoraxun ŋa. Alla ni الكريم tunka daronte ti darontaxu maxankuton ci hancuyi fewo. وقال تعالى, kallan ken ti, إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه. Xa ŋa na xa du tanga fo junubu xoore ŋa i ga ra xa baka kun ŋa. نكفر عنكم سيئاتكم, wa na xa junubun xafara xa, na xa junubun xafari baka xa yi. وندخلكم مدخلا, wa na xorondi lo ra yi. كريما, ken daronten ga ni ti neema xooroyen do neeman dumayen ŋa, aljanna. والمدخل الكريم, i ga na tanda loraxen po daronte, هو طيب. Ken ɲa ni loraxe mpo siren ŋa, الحسن, a sire, السالم, a kisinte, من الآفات, baka mantoranun cusu yi fewu, والآهات, a do mantora fino. Yoranu الآفات والآهات, wa me noxondi, wa baka me wure ga. ومن الهموم, ke loraxa daronte kundu, a ro wa no ŋa kisini xa xadi baka hammino ŋa, والأحزان, a do sunowu, aljanna. ومن المنقوصات, a do baka naxasi hisu yi, والمكدورات, a do bire budante su, bire bure su, bire xote su. الكريم mana ŋa ɲaana ke xa su yi. ووصف بذلك ما كثر خيره. Alla a maxan kutoni ti karimu yi xadi fo ŋa ken xeeri ŋa gabo. وحسن منظره. وحسن منظره. A do kebe xa a hayindiraxen ŋa siro, an ga na hayi an ga haramporoya walla. من النبات, yelli fo fintunta finu benu, i xeerin do i hayindi moxon ŋa haramparo. وغيره, ma funtinda fonun tana. كما في قوله تعالى, wa kallan ken diga mena kati, أولم يروا إلى الأرض, yelli ma hayindi katta ɲiɲen ŋa nan kawa Alla yi ti ken ŋa na tuti ken ŋa, كم أنبتنا فيها, fo gabe kebe su ga ra ken punti ɲe ke noxondi, من كل زوج, gelli funtinda fonu nci hasuyi, كريم, ken daronten ga ni ti xeeri gaboye a do haramparoye. ولفظ الكرم, darontaxu ke digamen xote kundu, lafzu digamen ni جامع. A ka humanda للمحاسن, faramparowi ɲa dangani, والمحامد, a do tige fonu. لا يراد به مجرد الإعطاء. O ga na ti الكريم الكرم, muradun ta do muri hon ta do bane ta nanti kuyinden bane. الكرم ni fo nan ciraxu ɲa yi. Xa muri hon ta do ken bane kotiya. بل a fe, o ga na ti الكرم fo nan ciraxu, a ga buga الكريم noxondi, a wure ni الإعطاء, kuyinde, من تمام معناه. Gelli kuyinde ke mananun po timmanton ŋa. Kuyinde bane heti. Fo nan ciraxu ŋa di. Darontaxu ŋa di. Kuyinden xoraxu ŋa di. ولذا ورد عن أهل العلم في معنى هذا الاسم، الكرم ke kundu, mana timmantun po gabe ŋa di, ke sabu dani a gari nan jerege nan giri tuwano ŋa, ke toxo manandi أقوال عديدة. Diga ɲiriganto. أقوال عديدة, diga ɲiriganto. فقيل, tuwano ɲogono ti معناه أي كثير الخير والعطاء. An ga na ti الكريم, tuwano yogono ti a mana ni nanti a xeerin gabe ŋa ni a da kuyinde. وقيل, hono xa ti الدائم بالخير, dumana ti xeerin ŋa. Dumana ti xeerin ɲaŋunden ŋa. وقيل, hono xa ti الذي له قدر عظيم. Hono xa ti kebe sigira xa dare ga da, sigira xa xoore ga da ŋa ni. وشأن كبير, a do fincani dare, fincani xoore. وقيل, hono xa ti, أي الكريم ke kundu toxo Alla dangani, a wure ni المنزه عن النقائص والآفات. Kebe ga seno bakka naxasinta finu ŋa, wal afati, a do waybe kun ga ni mantorano. Wa qila, honu ti ma'anahu, a mana ŋa, al mukrimu, darondana, kuyindana, al mun'im, nemandana, al mutafaddil, fasamuntaxundana, a ga fasamuntaxun kinni soronŋa. Wa qila, tuwano wono xati, alladhi yu'ti la li'iwadi. Awreni al karimu, i honu ta awreni tunka kebe ga kinindini, an kunu nanti an na ho sagiya. An ta kuyini do faraxa de batte. Nan tan xana fo siriya. Wa qila, tuwano yogono xati, alladhi yu'ti li ghayri sababi. Al karim, a ni tunka kebe a ga kuyindini sababu kamma ga he. Wa qila, honu xati, alladhi yu'ti man yahtaj wa man la yahtaj. Nanti al karimu ni maxan kuto ay tunka dangani. A ga kinindini hatajintonŋa a do kebe me ga ma hataji. An na banna ŋari, Alla na jurumay xadi. Hatajinte hetay few. Wa qila, yogono xati, alladhi idha wa'ada waffa. Al karimu ni maxan kuto yi Alla da nanti tunka kebe a ga na ɲina dabari a na maxa fogondi. Wa qila, honu xati, alladhi turfa'u ilayhi kulla hajatin. I ga wurgini katta yi kullu hajati, haja su. Turfa'u ilayhi kullu haja, i ga haja su wurgini katta ke ɲa. Haju su, hatajinta hi su, i ga wurgini katta ke ɲa, saghira aw kabira. Ken pata jinta hiɲa ho bucine ma ho xore yani. Wa qila, honu to alladhi. Al karimu ni maxan kuto ŋa tunka ɲa tunka kebe, la yadi'u man iltaja ilayhi. Seren ga nta yebe bene nan pajum bono, kebe ga sembe Alla yi. Wa qila fi ma'nahu. Tuwano yogono xati al karimu manandi, alladhi, tunka kebe, yatajawazu ani dhunubi, a ga dangini junubu ŋa komonda na ɲampi maxati. Wa yaghfiru sayyi'ati, a ga golli buron xafarni. Ila ghayri dhalika mimma qila fi ma'na hadha al ism al azim. Katta ken tananun ŋa, i ga da ken ko, ke toxo dare xore, ke toxo dare xore manandi Alla danganiya. Wa kullu dhalika haqqun. A ta su kamanten tonŋu ɲa yi, kuwasar su kamanten tonŋu ɲa yi, al karimu haqqen di Alla danganiya. Lianna hadha al ism, nanti ke toxo kundu, min al asma'i al husna. A na gili toxonu ɲa yi, gam pasu toxonu cuyi siroye di boyini Alla toxo ɲa ni, addallatu, a ga koyindi ala ma'anin adida, mana iriganton ŋa. Al karimu a kayini toxonu kubenu, mana iriganto gi noxondi, la ala ma'na mufrad, mana bane ganta, a ganta sikitina mana bane kotiya. وإذا اعتبرت جميع ما قيل في معنى هذا الاسم، an ga na fon taxasi, ho, an ga na foncu taxasi ga da ken ko ke toxo manandi, علمت, ken bire an ga tuyini, أن الذي وجب لله تعالى من ذلك, nanti fo ke be ga wajabi Alla dangani gelli kumpo, ma guto irigantoyi, لا يحصى, i nta yirigene, i ra nta yirigene, من جلائل المعاني, gelli mana kallangunton ŋa, وكرائم الأوصاف, a do maxankutu daronto. فإذا قلنا, o ga na ti الكريم، الكريم hu urewa ɲaana هو الكثير، هو الكثير الخير, nanti ke be xeerin gabe ŋa ni ya, والعطاء, a do kuye, فمن أكثر خيرا من الله؟ Ko xa xeerin nan punga Alla? O ga na ti الكريم wureni, ke be xeerin ga ngaba, a da kuyinde. Ken di ko xa mpunga Alla xeeri, ko xa mpunga Alla yi xeeriya. من أكثر من الله، من أكثر خيرا من الله؟ Ko xa nga bonta xeeriya nan xoto Alla yi. Ken tano. Ken bire الكريم ɲa ra ŋa ni toxo, maxankutu kallangunte ke ga bogadi. لعموم قدرته, Alla ra ni ye logeyen cabu dangani. وسعة عطائه, a da kuyinde ɲurubayen ŋa. بل, a fe, الخير كله, xeerin cusu few, في يديه, a su na Alla kittun pilli ya di. وإذا قلنا, o ga na ti, إنه الدائم بالخير, o ga na ti الكريم, a wureniya, ke be ga dume ti xeeri ɲaŋen ŋa. فذلك بالحقيقة لله وحده. Ken pay kundu, ɲaŋe ho danxanaxunte noxondi, a na Alla dangani maxankutoyi, a bane kotti. فإن كل شيء, fo ho su ga di, ينقطع, a su wa kutini na ɲeme, إلا الله, وإحسانه, a ga nta Alla baane kotti, a di i fisirontaxu. فإنه دائم, Alla kundu, a jaaten da fisirontaxu, متصل. Lala, فإنه, Alla fisirontaxu ke kun da binu jagen katta ke ɲa, دائم, a fisirontaxu ke dumante ɲa ni, متصل, kiɲe fo na yi, في الدنيا, duna ke di, a soninten ŋa duna dunkonun ŋa, والآخرة, a soninten tokkinten ŋa laxara dunkonun xa yi. Ken di, الكريم, wure ga na ɲa nanti xeeri dumante n kama, ken ni Alla yi ken di. وإذا قلنا, o ga na ti إن الكريم, fo daronte kundu, هو الذي, nanti a ya ni tunkan ŋa, ma a ya ni fo ŋa, له قدر عظيم, sigiraxe fo dare ga da a ho xoore, وشأن كبير, a do fincani fo xoore. فالله جل وعلا لا يقدر قدره. Alla ke be ga n dara an kallanŋonta ho horantay Alla sigiran xencene na yoxo dari. ولا يدرك العباد كنه صفاته. Komo lantay ragene nan gorin kati Alla maxankuton xenpanŋa. وكمال نعوته, i ra ntay kiɲene a maxankutu xerexiranton fo timmanton ŋa. وإذا قلنا, o ga na ti إن الكريم, darontaxu ke kundu, هو المنزه, gello ga na daga do hasaren ŋa nanti a wureniya, ken ni fo ke be ga seno عن النقائص والآفات, bakka hina xasinta finu do waybenta finu ŋa. Biro nati الآفات mantora finu. فهو الله وحده, ken ni Alla baane ay بالحقيقة. Ɲaŋen po dan xana on ten kamma. القدوس, tunka senne bakka waybe no naxasiyu ŋa. السلام, tunka kisinte bakka waybe no naxasiyu ŋa. الذي, tunka ke be, لا يلحق النقص شيئا من صفاته. Naxasiye fonne su ga nta ragene Alla yi gella maxankutonun ŋa. المنزه, tunka senne عن النقائص, bakka naxasiyu ŋa, والعيوب, a do waybe ŋa. وإذا قلنا, gello ga na ti إن الكريم, darontaxu ke kundu, معناه, a maana ŋa, المكرم المنعم المتفضل. Nanti ken ni tunka ke be a ga darontaxun kinni komon ŋa, nemandana ga na yi komon ŋa, fasamuntaxundana ga na yi komon ŋa. فمن المكرم؟ Ko nano o ga tini ke ɲa ni darontaxun kuyindana ŋa, المنعم, neman kuyindana ŋa, nemandana, المتفضل, fasamuntaxundana ŋa, إلا الله وحده, a ga nta Alla baane kote. Wallahi, ken tano a ga nta Alla baane. Alla ji tunka ke, بيده مقاليد السماوات والأرض, kanpato ɲeri, ɲanpato ɲeri, i maren ga kittendi, وخزائن كل شيء. Foyinne su ma boroxen ga kittendi. I na ti mangazano. I ti wa xanne a ga ro Soninkan xannen di, a ta xadi. والفضل, fasamuntaxu. كله, a su kamante, بيده, a su na ti Alla kitte ɲa yi, kitte ɲa yi. يؤتيه من يشاء, a na kinni sere ɲa, galinŋane kinni sere ke be. والله, Alla, ذو الفضل العظيم. Fasamuntaxun po daren kamanni Alla yi a ho xoore. ومن لم يكرمه الله, Alla ga ma sere be daro. فمن الذي يكرمه؟ Ko xa na, ko ni ken poyi, ken ga ken kaman darono. A malaika he, a jinna ya, annabi ɲimme he. ومن يهن الله, al aya liti, a ti Alla ga ti, Alla ga na sere be roxo. فما له من مكرم, darondanta ken ŋa de. إن الله, Alla, يفعل ما يشاء, a ya na fo ɲaana ke be ga linŋa dangani. Daga ti i na an ɲanqi, an na nasin kita, daga ti i na nasin caha an da, an na ɲanqi, i na sahayen caha an dangani. I na sarun kini an ke ŋa, an na ɲa sere daronte, an na ɲa darajante, i hani, Alla ga na loxo. Wallahi, darondanta ŋa. An ŋa daronden killen tuba. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. A ga fo daronte Alla ne, ken ni xasu Alla n kannana ɲa yi. Ke be ga batiyun dabarini, a ga kute won toxono ŋa ni. Ken di maxa daga ti fo nan daro, daro enta kittendi. وإذا قلنا معناه, o ga na ti الكريم maanan xa, darontaxu ke maana yogo, ku su way to anu ku bana bana ku wara digam digam benu ko daga na ga kunya sara sara hana daga na. O ga na ti الكريم maana ŋa الذي يعطي لا لعوض, ke be ga kuyindini, faraxade murunda ga hetay. فليس كذلك إلا الله. Ho nta xo ke moxo ga nta Allah wahda wa bane koti. فالخلق خلقه، فالخلق خلقه. Tagay fonu kuna tage honu ɲa yi. والملك ملكه. Marande ke ni Allah mare fo ɲa, tunkaxu ke ti marande ŋa, Allah mara honu ni. A ya ni marandana ŋa. والعطاء عطاؤه. Kuyinden ni Allah kuyinden ɲa yi. ولا يبلغ العباد نفعه بشيء. Komo nta kiɲene Allah munna hande ti fonne su yi. فهو الغني, a ke ɲa ni banna karinte, الحميد, tige tunkan ni Allah. وإذا قلنا معناه, manan ku ben su ga dangi harsa, ay ku ɲa sarnen kamma. Gello ga na ti الكريم mana ŋa الذي يعطي لغير سبب. Tunka kebe ga kuyindini sababu kamma ga he. فهو الله وحده. Ken xa Allah bane yani ke moxo yi. Allah bane ma ko toni key. المتفضل بالنوال, fasamuntaxundana ti kuyen kitanden ŋa. من غير سؤال, a na yi hari ɲage kamma ga heti. بدأ الخلق, an da taganden joppa, بالنعم, ti neman ŋa. Na tage fonu ku taganden joppa ni taga ti neman ŋa. Mana ga sababu ɲi na ga ra tage fonun taga. Nanti, i da fo a ɲaŋa ra ke ɲa na xa ga ra tage fonun taga, hani a di joppa ti neman ɲa yi. وأوسع عليهم العطاء. A da kuyen ɲurubandi tage fonu ku su danŋaniya. تفضلا منه, fasamuntaxunde na giri Allah yi, وكرما, a do fonnan ciraxu. وإذا قلنا, o ga na ti معناه الذي يعطي من يحتاج ومن لا يحتاج. O ga na ti الكريم mana, ken ni fo ɲa yi kebe ga kuyindini seren ŋa, kebe hatajinten ŋa, na do sere be hatajinte ga heti, فهو الله وحده, ke xa ni Allah bane koti ya yi. يعطي المحتاج حاجته. A na kinindi hatajinta yemme ŋa, i hatajinte ho ŋa. ويزيده إنعاما. A na hokka hamaxa, hatajindi hokke xa kamma gadi. Nemande منه na giri ke Allah, وتفضلا, a do fasamuntaxunde. Allah xa bane yani ke. الكريم wa kusutu. وإذا قلنا, o ga na ti معناه, a mana ŋa الذي إذا وعد وفى. Ken ni tunka kebe, mana ti fo kebe, a ga na ɲinandi, a ni ɲina maxa fogondi. O ga na ti الكريم wureni ke, a mana yogo yani ke xa yi. فإن كل من يعد, ken di ɲinandana su ga no, يمكن أن يفي, a ra wa maxa fakka, a na maxa fogondi ti i ɲina ke yi, ويمكن أن يقطعه عذر. A ra wa ɲaana xa lojurun na a ɲina ke kutu, a na wasa da barni. ويحول بينه وبين الوفاء أمر. Hi yogo na ri a na barti a do i ɲina ke karanden naxa. والباري. Xa tagandan xoore ke kundu, صادق الوعد, a ɲinan tonŋonte ɲa ni danxanaxu kamma, لعموم قدرته, a ra ni ye logoyen cabu dani, fonta bartina ken do, ya ken di ɲinan naxa. وعظيم ملكه. A do a marande ke, a tunkaxu ke xooren da, لا مانع لما أعطى. Kumandanta fo ŋa Allah ga da kebe kini kuyi ho su, a ga da kini sere su yi ho, ho su yi ho, a nta nan ga ra wa ken kumana na bart nan tanta ɲaana, ولا معطي لما منع. Kinindanta fo ŋa yi xadi Allah ga da kebe kabana kuma. وإذا قلنا معناه, o ga na ti الكريم معنى الذي ترفع إليه كل حاجة. Nanti a mana ni tunka kebe i ga haju su wurugini katta bane, صغيرة وكبيرة. Ke haju ɲa ho buccine ma ɲa dinka be, فهو الله, Allah bane ni kenga wahda wa bane koti. يسأله من في السماوات والأرض. Ho su na Allah ɲa gani haju nga kenga kammu ke di malaika ba, ma jinna ba. A do ho ga ɲi ke ya gen ka malaika do jinna ta ke hon kutta su na Allah bane ɲa gana. كل يوم هو في شأن, ko ta so wa fin cani di, awa ke kuno, awa ke kumana, awa ke yankani, awa ke wurugini, awa ke birana, awa ke karni. وإذا قلنا, o ga na ti معناه الكريم, manan xadi ay. Nanti a mana ŋa الذي لا يضيع من التجأ إليه. Fonta yebe bene kebe ga sembay. O ga na ti Karima nan ni ken ŋa. فهو الله, ken ni Alla baane, وحده wa baane. القائل, ke be ga ti عن نفسه, a ga ri du ko nanti, إنا لا نضيع أجر من. O nta sere muso ɲebe be na bonondi, أحسن عملا, ke be ga di gollun cirondi. Sere be ga sembe Alla ni gollun cirondi nanti, n pay dabarini a ni muso no ta, ma ga da musu, a nti bonondini. والقائل, tunka be ga ti, وقال ربكم, a ga kamanti ya, ادعوني, xa di n xiri, أستجب لكم, na xa ɲimi. Ke da koy nanti, an to yebe bene. An to o hajunu ku do xirindu ku, a nti bonondini. Ay me an ti xa di n xiri, na xa ɲimi. A xiri a na ɲimmiya. An ga na jinnan xiri, an pajun bono. Ay me hata jina fo a xiri. An ga na modin xiri, an pajun bono. Bengume tapi gume. Woli. Hure ga xabura no xodi na xiri. An da fo xa hon xiran tammu ko sakati ke a na ɲimi. Ke be ga ni birantangalinte, ke be ga ni Alkarim. Fon nan cire, ke be ga ni Alkarim, kuyindan xore. Ke be dumanten ŋa ni ti xeeri ɲaŋen ŋa. Ke ɲa nti, ادعوني, xa di n xiri, أستجب لكم, na xa ɲimi. I be ga di jikello ke ay na ɲimi, an pajun ciro. وإذا قلنا, o ga na ti معناه الكريم، معنى الذي, ken ni fo ke be يتجاوز عن الذنوب، يتجاوز عن الذنوب, a ga dangini junubu ŋa komonda. ويغفر السيئات, a ga fi burun xafarini. فهو الله وحده, ken Alla baane kotte. وهو, a ken Alla kon من كرمه, a wa gelle a fo nan ciraxu ke yi. Wa na ta fo nan ciraxu ke yi, سبحانه, senna ŋa ken be da, لا يتعاظمه ذنب, zunubun nta xorono Alla maxa nanti i nta ke yen xafarini a xoro. أن يغفره, nanti na xafari. Illa kafe me gan xoran su few, shartu ɲa da batte ŋa, a nta xorono Alla dangani, an ga na tuubi. Illa kape ɲimme. Kafiri a nan tuubu laga na ɲa islamiya. فمن كرمه, a wa gelli Alla fo nan ciraxu ke si haye goy, أنه, nanta ken Alla هو الذي, a ya ni tun ke ŋa جاد. A ga fo nan ciraxu, وتفضل, a ga fasamuntaxundi بالتوبة, ti tuubinde ŋa على التائب, tuubana maxa, a do ken tuubu ragande. من كرمه, a wa gelli Alla fasamuntaxun xay xadi, manna ta fo nan ciraxun ŋa wala, تفضله سبحانه, a ga fasamuntaxundini xadi بقبولها, ti ken tuubu ragande ŋa. A na ɲa tuubana, a nan tuubu ke raga. مهما عظم الذنب. مهما عظم الذنب, an junubu ke ga na xoro moxo moxo. وكبر الجرم, a kutunda ga na dinko moxo moxo. A na yan pamma. ومن كرمه, a wa gelli Alla fo nan ciraxun ci haye goy, أنه, nanta ken ŋa la يبدل سيئات التائبين, a wa tuuba ɲimmun golli burun paraxunu حسنات, golli siruyi. E Allah. An ga ɲa sere kalla na tuubi, Alla na hara xanna ŋa ni hi golli siruyi. An pagara tono kita. Jena na gana ŋa tuubi katta Allah. Allah na hara xanda golli siru ya. Nanta yampa maxa bane hede. An jeni yeke xono somme a na hara xanda golli siru. Maxanci hendana, kayindana, boto burundana, torondana, zalimu gana ŋa, garante gana ŋa, golli buru ɲaŋana su. Allah ni Alkarim. A na yampa maxa junubunundi. A ni kutundamme hara xanda golli siruyi. Ni ka han golli siru ŋa. من كرمه, a wa gelli Alla fo nan ciraxu ke yogo ya xadi سبحانه, senna ŋa Alla da أنه, nanta ken ŋa la يفرح بتوبة التائبين. A ɲaxalin ti tuubanu ku tuubiye ɲimme xa yemene. An da junubu xore ke moxo moxo, Alla na ɲaxali ta ya xadi. Fo nan ciri xore. Hadamaren me an ga na raga nan ku, a ma wulla, a yi ɲoɲon potunu. Jella ɲaxalinte ga nan ku lenki, xumana alli an da ɲaga, xumana alli an da ɲaga, a yi ɲoɲon potunu. Yeso ŋa yellene. Xa Alla ke ɲaxalini a bire su, an ga saxe katta ti tuubiyen ŋa. Nanta nan ku xa fariye, a do yampaye. A wa ɲaxalini xadi وإنابة المنيبين, dura sagano, dura sagaye ŋa linŋe, Alla daga ɲaxalini tayi. من كرمه, a wa gelli Alla fo nan ciraxu yogo yo xadi سبحانه, senna ŋa Alla ke bara أنه يستحيي, Alla wa yagunu من عبده, a wa yaguni komen ŋa, إذا مد يديه إليه سائلا, komo ne gani ki tumputu katta Alla ɲagana gani, Alla wa yagunu. Nanti ke ɲagana gadi kitti kutu katta yakunu متذللا, a du moxoran, a du loximante, a du loximante. أن يردهما, a wa yagu nanti na kitti ku filli sagandi صفرا. I duro khaibatayni, i jikkun xosante, ho i ma horadi. Ke yani fonnan ciri xoore ŋa. وأعظم أسباب نيل كرامة الكريم، وأعظم أسباب. Killun xa su su ho xoore, sababunun ci su ho xoore, نيل كرامة الكريم, ken sababu be ga ni sababunun ci su ho xoore ŋa, sere ga n xawa tunka fonnan cire, fonnan ciraxunden kitta, subhanahu, senna ŋa Alla ke be dangani. Sere ga n xawa tunka daronte ke daronden kitta, a ga n xa ɲaana komo darontanne, an koma wo ke noxondi, taqwahu, ken ni Alla n kanne ɲa yi. Alla darondinden sababu ŋa komen ŋa, ken ni Alla n kanne ɲa yi. Alla fonnan ciraxunden sababu ŋa komen ŋa, ken ni Alla n kanne ɲa yi. Jalla, Alla ke be ga n dara wa ala, a ga urgintaxu do kamurankaxu di fi sir. Kome be ga kanu ke tunka daronta kallanŋunte gundondi, wal alani, a do bangeyendi. فالأكرم عنده سبحانه الأتقى له. Komon cusu fo daronte Alla ne ŋa ni ken ni, i su fo kannana ɲa yi Alla dangani من عباده, gella komon ŋa. I na ti Alla n kanne ke ŋurene, ke be ga da Alla ɲamaranta finun da barana kutanta finun toxono ŋa ni ya. كما قال تعالى, o kallan ke ɲimme ga ti, إن أكرمكم, a xa su su fo daronte, عند الله, Alla ne ŋa ni, أتقاكم, a xa su Alla n kannana ɲa ni. Battan xoore, du korosanan xoore, a ga ra kutewon toxonani. جعلنا الله من عباده المتقين. Yalla Alla ga no ɲa gelli komo ɲiri ga yenga ku benu ga na Alla n kannanoyi. ومن أوليائه المكرمين. Yalla Alla ga no ɲi wolinun ŋa daronta yemmu ga ni ya. إنه, a ken Alla, سميع, duwanŋe mu kanani, مجيب, a jaabindanani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.